¿Otra vez aquí? No puedo creer que hayan entrado a la cocina y se robaran un pastel. Y para colmo, se lo comieron todo durante la noche. ¿No les da vergüenza llamarse estudiantes de la Academia Luna Nova? Por eso te dije que tomaras algo más pequeño. Eso no era un pastel. ¿De qué hablas? Que eso no era un pastel, era una tarta. Pero, Ako...